Pamiarsa, pangaptin Dinas Pariwisata Denpasar antuk nicapang tingkat hunian okupansi hotel ring panguntat warsa sampun sida kapanggih. Santukan ring pamargi Nataru kauningin okupansi hotel katah wilangnyane 90%. Indike inucap kabaosang oleh Kepala Dinas Pariwisata Kota Denpasar, Ma Desire Mulyani. Desire maosang pamargi Nataru rohe mangkin dahat mawasana ring panincapan hunian hotel ring Denpasar. Santukan ritatkala Nataru, Kota Denpasar kantun kadadosang prioritas pangrauh wisatawan antuk liburan miwah mikelingin panguntat warsa. Okupansi ritatkala Nataru kauningin 80 kantos 90%. Panincapan sampun ngawit mamargi daweg sadurung Natal tur nglantur mamargi inggihan saking pangrauh wisatawan domestik wiadin mancanegara. Nanging kauningin ritepengan mangkin akehan karauhin saking wisatawan domestik. Manut dane, okupansi inucap durung tedun yadiastun sampun 6 rahina risampun pikeling panguntat warsane lintang. Paiketan dane nyelehin indik panglimbakan galah sue wisatawan meneng ring Kota Denpasar. Mantan Kabid ULP Kota Denpasar puniki ngawewehin, paiketan dane kantun nyelehin kantos awuku pungkuran antuk nguningayang galah miwah potensi wisatawan sane sampun liburan ring Kota Denpasar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.